Okay, so tufuna tiyambe presentation yathu imene tufuna tiyambe kukamba za malilime. Okay, so malilime ndi mphatso imene inanso pambali pa mphatso ya uneneri. Kuti malilime ndi mphatso yofunikiraso mwinanso kwambiri chifukwa tuno ndi mphatso ina imene ingatithandizire ifeyo moyo wathu. Kuti ndi pa moyo wathu tufuna kwatani. Okay, now ndikumbukira nthawi imene tere ndi kumaliko. Maliko mwina tisanapite kumaliko tiwerenge ipano tipite ku Mateyu chapter 28. Mateyu 28 verse 19 adiya. Mateyu 28 verse 19. Chifukwa chake mukani phunzitsani anthu a mitundu yonse ndi kuwabatiza iwo m'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. So akuti tipite kwa chani kwa mitundu yonse. Now asogwe ma yankhula ichiwa ndija zobe leso chini lambia ndija okay ndo mafana ile mboga inu mankhula yachiwa ndija ya ndi English nini mathaijewa iti wano uthenga uthiwa ndi kuti ndikaliye etsimu ndatinda ndipite m'mapizodi sadani sati wewe usindipite omba pa Mozambique katikati adera tuni chutsati ko ndipite ku Tanzania kuna no katikati no chutsati. So Yesu akwaza kuti mupite kuchani ku dziko lonse mukalire chani uthenga. Now akwanisa bwanji kukalira chani uthenga ndikhoka ndinozenebe ndine no machitire chapter 1 Yesu anawo saso tibeleraso maliko Machitire chapter 1 verse chapter 1 Yesu wauza anthu tine number verse 8 verse 8. Komatu mudzalandira mphamvu Mzimu Woyera atadza pa inu ndipo mudzakhala mboni zanga Yerusalemu ndi Yudeya lonse ndi Samariya ndi kufikira malekezero ake a dziko. So anthu amafunika kafika kwa malekezero a dziko anthu analaka inozene peso bona apa sechinchiri chikulu chona tino moyo ukasangalani sanga. So amafunika ndi mphamvu eti Mzimu Woyera ukadani ukabwera pa iwo, right? Then kumaliko. Now ndikuta kumaliko pali chinthu china imene funa ndiyambepo indi part 1 tipangaso part 2 yona tino asa ya malilime makina ntchito bwanji mu part ito ngofuna tione aso ya tingofuna nona malilime ndi ina mpati tona ndo mphatso imene makina ntchito ndipite Maliko chapter 16 then tiwerenge pa verse 15. Ndipo ananena nawo mukani ku dziko lonse lapansi lalikeni uthenga wabwino kwa olengedwa onse. Amene akhulupirira anabatizidwa adzapulumutsidwa kwa amene sakhulupirira adzalangidwa. So apo tapona imenepe mupite dziko lonse lapansi mukalani mukalike Moses ya Moses Mzala Bana Filipi. So akuti no mupite ku dziko lonse lapansi mukatani mukalike akubweza zomweze ndipo mwabatiza anthu amene atakhulupirira adzapulumutsidwa. So munthu amene akhulupirira uthenga adzapulumutsidwa amene sakhulupirira adzalangidwa, right? Momwe amene peso chikhulupiriro chikubwera kuti chani anthu atani akhulupirira ndikhulupirira tinozenepe chipulumutso chikubwera kuti anthu atani akhulupirira 1:5. Now telling and verse said earlier ndipo zizindikiro izi zidzawatsata iwo okhulupirira m'dzina langa. So anthu amene akukhulupirira m'dzina la Satani zinthu zasata zosatira ndiyani adzatulutsa ziwanda, adzalankhula ndi malankhulidwe atsopano, adzatola njoka ndipo ngakhale akamwa kanthu kakufa nako sikadzawapweteka, adzayika manja awo pa odwala ndipo adzachira. So akuti zosatira nziti zimenezi zosatira kuti munthu atani apulumutsidwa. Ndeti pajana azati muzandira zimwena ndi yani mphamvu. So anthu azakhala no pano anthu aja alandira uthenga nawonso ndetino
great commission adani yapasidwa kwa Yobu ndoti atazankho ajani mayankhulaso pano muchizungu apa tino they shall speak with new tongues mwanjinena tikamakamba za lilime muchichewa kumasidwa kuti chani mayankho so tikamakamba za malilime tikamba za chani za mayankho definition ya lilime ni mayankho tikamakamba za nchi zungu timakamba za mother tongue ndoti no chiyankhude chimene chakwe chimene mayankho chambirira chobada nacho so makamba za amakhulupirira mzina langa zachosasiwa azankha malilime speak of new tongues azatenga njoka sizarani sizaluma so apapa tikaona muno bwino anthu pamene pabwa achiphunzitsa kuti ngati sukankha malilime nditisona ndiye chani zina so anthu ena zimafika amene popa remember naye ndi mbalango ena akuona tunamapita kumapita machita kulira tisakuyankhula yani malilime mwanjira tisana ndiye yani zina so ndizindikana tinozodabwisa pale vesi sikukamba zimenezo vesi ikunena kuti amene akhulupirira azatani azapulumutsidwa odi zingatheka kuti munthu apulumutsidwa osandira zimwe yeti mwina tingowerenga mavesi kuti simikize choncho 1 Yohane 5 verse 12 1 Yohane 5 verse 12 1 Yohane 5 verse 12 verse 12 iye okhala ndi mwana ali nawo moyo osakhala ndi mwana alibe moyo so mwanjirena amene ali ndi moyo ali ndi chani ndi chipulumutso moyo umene ukhala nawo bwanji ane 4 Galatia 4 verse 6 Galatia 4 verse 6 okhala ndi mwana ali ndi moyo opanda mwana alibe chani alibe moyo Galatia 4 verse 6 aliya Galatia 4 verse 6 ndipo popeza muli ana Mulungu anatumiza mzimu wa mwana wake alowe mitima yathu ofuula Aba Atate so amene ali ndi mzimu wa mwana wake ndiyoti aliso ni moyo wandani wa mwana wake so mwanjinena tikamakamba za chipulumutso tikamba za kulandira chani mzimu woyera ikhulupirira tinozenebe so kubadanso mwatsopano ndi kubadanso mwachani mwa mzimu right komano munthu amene abadanso mwatsopano mwa mzimu ndi pamene no pamaonekerano mphaso zachani za mzimu zimene amapereka ndi Yesu ndi mwa izo zina ndikuyankhula mayankhulo ena ina njoka yakulume yosadani usamalira ngati Paulo ena mulume anangoikisira mwisida chakumwa cho poison wosadani usakhudzidwa ifara Khristu amene amapheda amasakidwa yeti wika manja pa anthu odwala anthu ndikutani ndikuchira zonsezo chile ife tino iweyo ndiwe munthu amene wakhulupirira ndipo landira chani chipulumutso ndikhulupirira tinozenebe and anthu amakhala ngati sukankha malilime ndoti basi iwe ndoti sukankha ndi Mulungu direct tinozenebe ngati tino malilime ni njira inayo tinoyo kamankhula ndi Mulungu tino zili bwino kwambiri kuti zimezi anthu amazilenga tino zimadabwisa foto zipusino Bible amazitchulo mono mene anthu amazitengera samazitengera bwino ndi chifukwa tino munthu ina aliyense amalamulira ndi zikhulupiriro zake yeti iwe sumalamula zikhulupiriro zako zimakutani zimakulamulira iwe ungakhulupirira tino 12 koloko afite andilosa nditi uzuka 12 koloko amba ndikhulupirira tino zinebe kumene ukakhulupirira Mulungu ndi mphamvu yonse upemphera pa nthawi yomwe iwe ukuza tino ambuye umalumikizana naye ambuye muteteze makona kuti mwini zibakhaso futi nalilosi kuzika mamma ozambuye muona kunika kwazikhulupirira ndikhulupirira otherwise zimatha kuti iwe unongaso ife ndikakhe ndichikaiko nawo munthu otino akhulupirira no sakuyankhula malilime ndoti alibe mzimu ina ndoti munthu ameneyo experience yake ikhala yovuta kuti akakhale ndi confidence yoti akafike kwa Mulungu kana akhulupirira no Mulungu sanapase chani mzimu mukuona meneyo so ndi vuto lalikulu limene likuchitika kwati pathu so 1 Corinthians chapter 13 verse 8 nafuna tuwenge verse 8 tionanso bwinobwino mu chapter mu part 2 mama mfana ngoona 1 Corinthians 13 verse 8 tionanso bwinobwino mu part mama vana mfana tione 1 Corinthians 13 verse 8 aliya chikondi sichita nthawi zonse koma kapena zonenera zidzakhala chabe kapena malilime adzaleka kapena nzeru idzakhala chabe pakuti ife tidziwa nderadera ndimo tinenera nderadera verse 10 verse 13 aliya verse 15 ndipo tsopano zitsala chikhulupiriro nyembekezo chikondi zinthu zitatu izi
koma chachikulu ndicho chikondi. Mwaona menepe. So Paulo amafananiza zinthu. Korinto kunasokonekera ngati imene Khristu chasokonekera pano pa nkhani za mphatso. So amafunsa kuti akuluakulu pamene ali kunenera kutha. Pamene pali malire mukutha utani? Kuthanso. Now anthu ena anatenga mavesi anati mwaona kunenera ndi malire zinatheratu. Mphatso za mzimu zinatherani ndani? Yes. Then ndo atumwi ake. Anthu ena amanena choncho. Amene amati ma cessationist. Koma Bible sikukamba choncho. Bible kukamba zona kuti mapera nthawi za Khristu mzimu achani wachinene tiona kale manjinena mphatso za mzimu onse zabweresedwa makamaka kwa movement ya mapera achani anthu akuti tili muti imeneyo ndikhulupira tinozenewe right. So apa pakuti chani alingakhale kuli maneno atha kusiya angakhale kuli nkhani ya malilime zithautani akusiyaso koma chikondi chikhalapo bwana ayi zonse manjinena mphatso za mzimu ndi chipatso cha mzimu ndi ziwiri zotani zosiyana. Yesu anakamba zonena kuti muzazindikirayo ndi chani ndi zipatso zawo. Matthew chapter 7 muzazindikirayo ndi chani ndi zipatso zawo. Zipatso za mzimu ena ndi chani Galatia 5 verse 22 maka pachani ichi ndi chipatso cha mzimu ena eti chikondi chimwemwe tendere kuleza chani kuleza mtima eti kuzisunga. So zipatso za mzimu ndi zimene zimati zindikiresa ife kuti ndi mzimu wa ndani wa Mulungu, right? Kumano mphatso kapena ma gifts a mzimu amathamangidwa counterfeit. Nikona Yesu anatenyeza tino musakhulupirire chani nene nali Yesu mapeta. Musakhulupirire osamene akuti anakuchiritsa. So pali zipatso ndi pali chani mphatso. Chinthu chimene chikuti ziso ife tino ndife akamulandira mzimu wake. Moyo wathu kuyamba kuzindife kuti ni moyo wa chani wasopano. Tini moyo wasopano ndoti khalidwe yamba kukonzeka. So tila moyo umene tili nawo. So ndizo zosiyana. Pamene anthu akutenga ona kuno ngati ulibe mphatso ya mzimu ngati sikunenerera ulibe malilime ndoti iweyo sunandire nyani mzimu. Pamene imene siphunzira ndani Yesu Khristu. Fana ngati zili yonjo ndakamana tino manena azaleka. Pamene pali malilime azaleka machikundi zapirire ndoti no anthu azasiya kukhala ndi mzimu ena. So unaona liphunzira iyo kuchita kususana ndi nyani ni mamu. Komanso pali liphunzira ena tino Paulo tiona muno bwino ngono for now tindi kumupita ku 1 chapter 14 tiona mu part 2 mabano mu flow no ingokhala ndi idea eti anthu amene no pali malilime andani angelo right pali malilime na anthu kwanjira ena no anthu amafunisa no azankhala malilime andani angelo kuti no pasikhala no iwo azikhanga no akuyankhula china yake abadilira. Paliso malilime angelo? Paulo anakamba kwenye tabweke Bible hapa. Wanga search. Mafuna mbange search. Bible aje zimlibe. Okay, so 1:13 verse 1 audijana. Verse 1. Tsatani chikondi kumafunitsitsani mphatso za mzimu. Koma koposa kuti mukanenere. 1:13. Verse 1. Ningakhale ndilankhula malilime a anthu ndi angelo koma ndilibe chikondi ndikhala mkuwa owomba kapena nguli yolira. So chapter 13 Paulo amangofananiza chikondi ndi mphatso. Chikondi ndi chimodzi cha chipatso cha mzimu ena. So Paulo amaonesa kuti no kwa Khristu munatiwerenga mavesi then pa Galatia 5 verse 22. Galatia 5 verse 22 Galatia 5 verse 22 mwele kuambira ukhapo verse 22. Koma chipatso cha mzimu ndicho chikondi. Mwana wenepe chipatso cha mzimu ndiye chani chikondi apeteza ndale ya chimwemwe mtendere kuleza mtima chifundo kukoma mtima chikhulupiriro. So chikhulupiriro ndi chipatso cha mzimu kuti likhala ndokhulupirika pene ndi chipatso cha mzimu mene wapasidwa kwa ndani kwa ife eni chifatso chilezo pokana zimenezi palibe lamulo. So chipatso so Paulo amafanisa zipatso za mzimu amalenga chikondi kuzifanisa ndi chani mphatso za mzimu ngati malilime ndi nyenene mwaona wenepe. So amati ntakhani kuyankhula malilime anyani angelo. So mene muona paliso malilime anyani angelo unosopana nditi asana uchiphunzitso ndetino zindina zimene zimaveka zimene ndi malilime andani angelo mwaona wenepe. So kodi pamene papa akutanthauza malilime andani
angelo ndikukhulupirira tinozenebe so anthu anafika kuti nokupanga chiphunzitso ndithu tino malilime anthu malilime anga amene Paulo angogwiritsa ntchito kuti chani angogwiritsa ntchito as analogy tiwerengeni 1 Corinthians verse 2 tuone kuti chani 1 Korinto 14 verse 2 pakuti iye wakulankhula lilime salankhula ndi anthu koma ndi Mulungu pakuti palibe munthu akumva koma mu mzimu alankhula zinsinsi. Right, so nimafuna tuno tionenso NLT uzipanga sweet. So, tumanga ya nini? 1 Korinto 14 verse 2. Verse 2. Telingana 1 Korinto 14 verse 2. For if your gift is the ability to speak in tongues, you will be talking to God, but not to people. Since they want to be able to understand you, you will be speaking by the power of the Spirit, but it will all be mysterious. So, hapo chimene chichitika chinatuno Paulo akunena kuti ukakhala wankha malilime konka state nani Mulungu. So taona kuti malilime zina ake ndi yani. Malilime so ine let's say ndikwankha chizulu ndabula kuti wankha chizulu ndizinguvana nendani Mulungu. Anthu nasikhala yani. Zanyisise. Kumasi lisano ndikwankha chizulu ndachita kuphunzira class, eti? Chitombuka nthawi kuphunzira ku class. Chichonso anthu amaphunzira class. Taona kuona kuti anthu ena nacho kamayiwe na kwa kulai kuno, kwa class mo konza yawani. Right? Kumano pali mphatso imene Mulungu akayipereka chimachitika mchana. Chimachitika mchana kuti munthu umatha kuziwa chiyankhulo pombo. Popanda sokowera chani? Klasi. Kuti nozenera. And zimene zikachitika zimakhala nundi chinsinsi cha Mulungu. So Mulungu mukamagwisa ntchito mphatso iji. Mulumizana ino ndandi. Nene makufuna na kuti okay. Kodi palidi malilime amene angela amayankhula kuti angela akakumana ndi anthu amankhula nawo mutani ndikhupa tinozenera angela akakumana ndi anthu amankhula chabwino tiyambe kuona kumwamba angela akamayankhula na ukapena kumwamba umankhulira chiyankhulo chotani mina titati ino kale tiyeni ndi mu chapter 14 ndi mu chapter 4 Ifunguzo chapter 4 verse 8 verse 8 ndipo zamoyo zinayi chonse pachokha chinali nawo mapiko asanu ndi limodzi ndipo zinadzala ndi maso pozinga ponse ndi mkatimo ndipo sizipumula usana ndi usiku ndi kunena oyera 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 Ambuye Mulungu wamphamvu yonse amene anali ali ndi amene ali mkudza. So kumwamba akwankhula zosaveka amene yes, chiyankhulo choti Yohane anakwanisa urani kuchimva. Ndikhupa tinozenebe. Then doneni Yohane chapter 5 meyo. 24. Chapter ndinofuna ndipite kuti chapter 5. Okay? Yobele chapter 5 akamba za angelo verse 7 aliya 11 ndi 12. Verse 7. Chapter 5 verse 11 ndi 12. Verse 11. Ndipo ndinaona ndipo ndinamva mawu angelo ambiri ozinga mpando wachifumu ndi zamoyo ndi akulu ndi mawengedwe awo anali 10,000 kutulukitsa 10,000 ndi 10,000 akunena ndi mawu akulu ayenera mwana wankhosa ophedwayo kulandira chilimbiko ndi chuma ndi nzeru ndi mphamvu ndi ulemu ndi ulemerero ndi mayamiko ndi chiyamiko. Angelo zomwe akwankhula zimveka usaveka zimveka ndikhupa tinozenebe. So akwankhula zoveka sakwankhula zinezo panopati kamakamba zamene zamalilime ndito munthu akwankhula zinezo soti zosaveka nthazi zosaveka. Bona timankhula chifukwa tifana pangeya communicate tifana timbane. So mwambako angelo akamankhula afuna afane nani Mulungu amankhula zoveka ndikhupa tinozenebe. So Paulo pakamba za malilime a angelo sakamba zinazo tino zodabwisa zina zake ayi akungoyankhula in terms of chani knowledge ndikhupa tinozenebe. Na tione ndo na chabwino angelo akakumana ndi anthu amankhula nawo mutani. Genesis 16
7 ndi 9. Genesis 16 kumba nkhani yone khanga ndi Haga tena uliya verse 7 ndi 9. ndipo mthenga wa Yehova anampeza iye pakasupe. Mthenga wa Yehova ni nani? Ngelo wa madzi mchipululu pakasupe wa njira ya kusuli. Ndipo anati, Agara, mdzakazi wa Sarai, ufumira kuti? Unka kuti? Ndipo anati, ndithawa ine kumaso kwace kwa wakunka wanga Sarai. Verse 9. Ndipo mthenga wa Yehova anati kwa iye, bwera kwa wakuka wako udzichepetse weka pamanja pace. Okay, tikaona uno mwino and the angel of the Lord. So mthenga akumvana ndi Haga asa akumvana? Akumvana. Unaona mwenyewe? So akumvana anthu akuyankhula. Angelo akumvana ni nani? Ndi ate. Mina atuone mina zinasintha nthawi imene sanamba. Luka chapter 1 verse 29 ali. Luka 1 verse 29. Verse 29 naona kuti koma iye ananthunthumira ndi mawu awo nasinkhasinkha kulankhula uku mkutani. Ndipo mngelo anati kwa iye, usaope Mariya, pakuti wapeza chisomo ndi Mulungu. So mngelo akumvana ndi Mariya sakumvana? Akumvana. Ndikuya dinozebe. Na atende tuoneni pamwana no. Nome 34 verse 10. Kama za Musa ya. Nome 34 verse 10. Deuteronomy 34 verse 10 ana kuti ndipo sanaukanso mneneri Mwisraeli ngati Mose amene Yehova anadziwana naye popenyana maso. Okay, muchizungati no whom the Lord knew face to face. Tikona mwana mwino Mose ndi nankula na face to face. Wale beso nenene napanga kuzidi mineze. So tikona mwino tuona no Mose ndi mu kana by Exodus chapter 3:34 amayankhula na amatani amamvana. Ndikhuba tiloze nebe chikodi ndifuna ndithandaze kuti chani ndithandaza nawo no tikamakamba za kumwamba ere Mulungu tikamankhula ndiwankhula chichiwa chonje Mulungu andimva sandifa andi ndifuna ndithandaze Mose amankhula Jehebe amafana ndani ni Mulungu ndikhuba tiloze nebe tikaona bwino mwini pepepo kulakiko kuno likosi kwankhula mimi ulene kwankhula chichiwa kwankhula ni Mulungu pepeso ja actually ndi mphatso imene Mulungu akuchita utani kupereka. Mulungu apereka mphatso yotino ine ndikatha kulumikiza ndani ndi anthu ena kuti nonse ndingathe kuva chiyankhulo chawo. Chonga anthu amene akayirana kadzina ndani la Yehova. Ndikhupa tinoze nebe mafuna ngosindika mfundo imene yokuti no maganizo osokonekera atani achoke. Koma kuti no malilima so mphatso imene ibwere zinachitika motani. Tikaona mu Genesis Mulungu amayankhula ndi munthu amamvana samamvana. Amamvana muno bwino. Tikaona pa Genesis chapter 11 pamene panabwera no mavuto fada anthu osana kuungana pamodzi kuti akaungana ndi Mulungu kuti apange nsanje ndi Mulungu anatani. Genesis chapter 11 Mulungu anapanga china chimene chinayi verse 6 ya verse 6 ndipo Yehova anati, taonani anthu ali amodzi ndi onse ali nacho chawo chimodzi ndipo ichi ayamba kuchita ndipo tsopano palibe kanthu kakuletsedwa nako kamene akafuna kuchita. Verse 7 tiyeni titsike pomwepo tisokoneze chinenedwe chawo kuti wina asamvere chinenedwe cha nzache. Ndipo Yehova anabalalitsa iwo pa dziko lonse lapansi ndipo analeka kumanga muzi. Verse 9 chifukwa chache anatcha dzina lache Babeli pakuti kumeneko Yehova anasokoneza chinenedwe cha dziko lonse lapansi. So kusokonekera kwa zinenero kunali ngati tsoka imene Mulungu anatani anayikabe. Unali kamaka mphatso ya malilime ili ngati mdaliso imene Mulungu akutani akubweretsa ndikhupa limodzi nebe. So tikaona mwino malilime ndi amene akupekedwa kwa iwo amene atani akhulupirira. Munthu akhulupirira kwasida mphatso ya mzimwere pamene ali ndi mphatso ya mzimwere ndi tino kuyamba kuonesa zipatso za chani za mzimu. Zipatso zikamulika ndero lidi mzimu watani wera. Koma pambali pa chimene yotino wendwe okhulupirira kufunika ukamangirire ena kwa ndani kwa Khristu kunomba obwera chani
mphatso zijano no manenero ndizazo. Now ndimafuna nena kuti Yohana anali osazana mzimu kuchokera mcha mimba amayi yake. Ndinozeneka? Ndayenga ni Yohana chapter 10 verse 1. Yohana 10 verse 1. 10 verse 41. Ndipo ambiri anadza kwa iye nanena kuti sanachita chizindikiro Yohane, koma zinthu zilizonse Yohana ananena za iye zinali zoona, ndipo ambiri anamukhulupirira iye komweko. Yohana anachita zozizwa zingati? Anayozozana mzimu ila anayozozana mzimu tokuzowa bwanji chifana akamalike gulu lonse mabwa kwa ndani ani chinese amanena ichi makhaliro tani choona. Even ngakhale Herod anamugwira Yohana samafuna kutani kumupa, anamugwira Yohana chifukwa cha ndani ya mkazi wake. Ara Herod amamuopa ndani Yohana fatino munthu akhalaza dani zimwera orakana lewe ni munthu wepamazala enkuluyo aini mzimu ina apadi pali Yohana amalalika kuti chikulu andosa machoka mtauni mpira kuchikulu kamva tuno akuti chani. Ndinafika nthawi nena kuti no Yohana anaphedwa kukoze mano andosa mazalo ini nene ndani wa Mulungu. So kukhala ndi mphatso kuti no kuita zonsezi sizikuthandiza lewe ndiwe munthu kuti ndo asizadanizimu. Ndinozenepe zadanizimu ena ndatokhala ndi zipaso zachani za mzimu mafuna ngosidika ndine ndokhulwa lero tinozenepe. So kumanda simuthandiza ndati namene ndi mzimu ene ndati sakhaso ndi mphaso za mzimu usazitha kuchitisa ndi zina zonsezi zikubwera Yesu alonjeza bandani pa ine ndine ikhuyaza ekawenepe. Okay. See what? You've started? Okay. This is just it. Okay, so of course nakamba zodidi kandi part 2. Ndiye pachifaya imene yojo part 1 tipitiliza ndi fundo zimene timafuna kukamba mu part 2 ndi ikhanga nalo ndi part 1 chimene. So ndimafuna tipite ku 1 Korinto chapter 12 towerenga 1 Korinto chapter 12 13 ndi 14 tipake ku kudi ana yani yamalini. Koma tisanapite kumeko mafuna tuone ma instances amene kodi ndizoona kuna kuno munthu aliyense amene ndi zimene ndetako amalini menthayo mweyo pati chimene chimapangisa anthu kuti akhale ndi kukayikira pa mphaso imene andira mwa Yesu Khristu imeneyo. Nozenepe then machite chapter 2 verse 8 nayenga kale ndi tinaona nawo pamene pa makamba zetu no musalandira mphamvu zimene akatani akadza pa inu zakhala mboni zange. Now tikapita pa machite chapter 2 verse 1 ali verse 1. Ndipo pakufika tsiku la Pentekoste anali onse pamodzi malo amodzi. Ndipo mwadzidzidzi anamveka mawu ochokera kumwamba ngati mkokomo wa mphepo yolimba nadzaza nyumba yonse imene anali kukhalamo. Ndipo anaonekera kwa iwo malilime ogawanikana onga moto, ndipo unakhala pa iwo wonse wayeka. Ndipo anadzazidwa onse ndi Mzimu Woyera nayamba kulankhula ndi malilime ena, ndipo mzimu monga mzimu unawayankhulitsa. So tikuona no atayamona nthapo tikhale pamodzi tinaona koda remember the church ina kale na 9 was a Pentecostal church. Alright, so 9 yes 7 women zakafu zakhala pamodzi ati apa 9 ali pamodzi anali mawu angati pamodzi ndife tikhale pangati pamodzi kama pemphera kuti anthu ayankhule yani imali. Of course pali mwife amene ndankhola yani ndilime one munthu mmodzi naye ndizinatengeka ngati no iye ndamene andira yani mzimu ena fe sina ndiye nawo. So nabe kachike kuno munga idife ona nene mkanga ene muli second class oyendo wa first class no ali ku A ine muli ku B kwa anthu ene kuti no muli ku bench ina yako sakhala. So zimatha kutembenuza yani
kavesedwe ka munthu ndipo chisomo chimene chapasidwa kwa ife kwa ulere timaganiza kuchilandira ndi kukhala mwa icho experience yati makhala yotani yangati yochepekere yeah so chimene chichitika apa ndi chani tsiku la Pentecost paja panayi basket ina ku basket pa mabwaya ma feast angapo umono mmodzi wamene masabwera ndi feast ya Pentecost. Feast ya Pentecost ikaona bwino ni nthawi imene amatenga bread ndi muyika no yeast ndumu bwera pamaso pa mzambanga yepo tinapanga lero ali kwa izi ma feasts kuti zimakhala umono tikaona bwino tsiku la Pentecost ndi tsiku imene Yesu Kristo anazozera monga twasema tikaona pamenepo Machitidwe chapter 2 verse 32 yandoenenga Machitidwe chapter 2 verse 32 Yesu ameneyo Mulungu anamuukitsa za ichi tili ndi umboni ife tonse potero popeza anakwezedwa ndi dzanja lamanja la Mulungu nalandira kwa Atate lonjezano la Mzimu Woyera nasanulira ichi chimene inu mupenya ndi mumva pakuti Davide sanakwera kumwamba ayi koma anena yekha Ambuye anati kwa Ambuye wanga khalani kudzanja langa lamanja kufikira ndikayika dani ako chopondapo mapazi ako. Pamenepo lizindikiritse ndithu banja ili lonse la Israeli kuti Mulungu anayesa Ambuye ndi Khristu. Okay. Pakuti pamenepo lizindikire ndithu banja lililonse la Israeli kuti Mulungu anayesa Ambuye ndi Khristu Yesu amene inu munampachika. So Yesu Kristo pamene anayesedwa ndi Ambuye ndi Khristu anayazozedwa mwambe bafara zozera kumamba chile chichitika kwandani kwa anthu ake yakutsanulira mzimu umene ulikupezeka mamoyo wake ndikupezanso kwa Atate kwa anthu amene ali pachani dziko lapansi zimene chichitika pa Pentecost nozinebe ndipo ife imene chanthu aja kuzozera ni mzimu umeneyo mzimu wa Yesu Kristu kenaka akutani akuyankhula ndi mayankhulidwe ena yamene akuyankhula mojani malilime. So verse 4 nayo ngati anayamba kuyankhula mojani malilime. Alright, now change to verse 5 again. What malilime ndiye cha Machitidwe 2 verse 5 koma anali Yerusalemu okhala kwa Ayuda amene opembedza ochokera mtundu uliwonse pansi pa thambo. So Ayuda amene anachokera dziko lonse lapansi kuti tipeseze zimene zichitika apa Ayuda amafunika apite katatu mu Yerusalemu. So mmodzi mwa mapanda amene amapita pachaka ina tsiku la chani la Pentecost ndimozenebe. So amakhala ku dziko lonse lapansi so amabwera pamonso ili ngati na Malawi amene akhalisa ku Tanzania, Malawi amene akhala ku Zambia, Malawi amene akhala America akabaya pamonso amakhala kuzowasiza nkhwele zimene zimankhulira kumwe aliyani ali kukuti ana ake ngati atabadire kungu azaphunzitsa nkhwele zakuti zakumene ndimozenebe. So Ayuda onse abwera Ayuda awandi ati omwe ajana mpacheke Yesu aja siku la Pasika abwereranso kuti mu Yerusalemu ndi Mulungu afuna anthu aziona tuno mwana wake amene akwezedwa ndi Ambuye mwana wake amene anatukwanidwa uja ndi amene ali mpulumutsi. So Mulungu akuchita chapadera akuzuza Yesu Kristu kuzozo zimene kubwera ndani pa ophunzira ake ndikhoya ndimozenebe ndicho chitika chincho chikulu ifana no pa saja babu Mulungu anasonyeza yani yangu koma pa Pentecost Mulungu apanga chani apanga zotheka no anthu awo ayankhule mayankhulidwe ena amene osanapitirire kuti school ndikhoya ndimozenebe anthu ayankhula mayankhulidwe ena ona kuti osanapitirire ku school anthu onse amene Ayuda amene abwera pa dziko lapansi akumva na chinthu chimene chichitika tiye ndaliya verse 6 koma pochitika mawu awa unyinji wa anthu unasonkhana nusokonezedwa popeza yense anamva ali kulankhula chilankhulidwe chake cha yekha. So anthu osaja ili ngati yopita ku America akulu kupita ku America ndemumva munthu anene akulu kulamveka chimwanu ndikuona munthu ndi mzungu utembenuka tolankhula ndani tinwazenebe zimene zinachitika apa apita ku Yerusalemu ndakumva alesa alankhula chilankhulidwe cha ndani cha yekha malilime ndi ati ameneyo tengeze ndali chani verse 7 ndipo anadabwa onse nazizwa nanena taonani awa onse alankhulawa sali Galileya kodi anthu anayankhula Galileya manje yana manguzo aja kuna chalemeke mezi mankhula nthamene ono zotanga ankhule ziyankhulo zimene azitchula apa sizinakhala zotani zotheka ya ndiye ndizo ndali ya verse 8 ndipo nanga ife timva bwanji
yense chilankhulidwe chathu chimene tinabadwa nacho. So anthu anabadira maiko osiyanasiyana amakhalanso kungu koma amafunika abwere kuti bwereso kufanana na Ayuda. Nati tikumva bwanji mzako. So tikamakamba za malilime tokamba za chani zachiyankhulo. Definition yake ndi imeneyo. Tikamakamba za malilime tokamba za zachiyankhulo. So Paulo akamakamba comment za malilime apanga comment pa mphatso yakudera. Tinoza nebe? Yeah, tiyeni ndali chani. Verse 9. Apati ndi Amedi ndi Aelami ndi iwo akukhala Mesopotamia, Yudeya, ndiponso Kapadokia, Mpoto ndi Asiya, Fulagia, ndiponso Mpafuliya, Aigupto ndi mbali zina za Libya ndi ku Kurene, ku Helene, ndi alendo ochokera ku Roma, ndiwo Ayuda ndiponso opinduka, Akrete ndi Arabu, tiwamva iwo ali kulankhula malilime anthu zazikulu za Mulungu. So anthuwa akumva zazikulu za Mulungu. Mwachina amene akulankhula malilime akulankhula zinthu zotona zokweza ndani Mulungu. So anthuwa akumva uthenga gospel muchani malilime mtsupa. Ntchito ya malilime mphasa yake ndi imene. Akulalingana anthu angati anthu 120 muti muchipinda chawo mapacha. So anthu abalika kena wena la anthu aledzera eti kena ndi ayi satusana tani amene anamba kulalika uthenga. Ndi apo anthu anda anthu otino ichi chimene nyankhula ndineli yowera anthu azadanizi mwandani wa Mulungu. Yesu Kristu mene so anthu anyana khumudwa kuti tamphandiye sanazada akulako lapani mutembenuke anthu 3000 ndi ajani Yesu mukubatiza kati pamene mukuona mmene malilime atu yachita ndi chizindikiro anthu osarani osakhulupirira kuti anthu aja alandire ndani andi Yesu. Malilime ni mphatso imene ikuperekedwa kwa anthu osarani osakhulupirira kuti no ikupatsidwa kwa iwe kuti ukayikisa ntchito kwa anthu osarani osakhulupirira. 1 Corinthians chapter 14 verse 22 again. 1 Corinthians chapter 14 verse 22. Verse 22. Panena kuti totero malilime akhala ngati chizindikiro si kwa iwo akukhulupirira koma kwa iwo osakhulupirira. Koma kunenera sikuli kwa iwo osakhulupirira koma kwa amene akhulupirira. Ukuona kusiyana kwake. Gift ya uneneri yugera ntchito mkati mwa jani mwa anthu okhulupirira. Inoze nebe malero gira ntchito yoncho lero gira ntchito yoncho ngati ampira utatuwa namonera mpira gulu lalikulu nanthu kuti akhulupirira asakhulupirira. Mphatso yonene ikugira ntchito mwa anthu otani okhulupirira. Paja mphatso yonene ntchito yake ndiyo ikamangirire ndani anthu wonse mwandani mwa Khristu. So mphatso yonene sikugwira kwa munthu amene satani sakhulupirira. Ila usiyana nato eri pano mphatso ya malilime kugwira ntchito kwa anthu otani osakhulupirira. Koma lero magwira ntchito akulalika bwinobwino wina umasira chichewa akulalika bwino ina ngova zina zake zosamveka bwino akutineze ndiye chani malilime. Pamene busa josindika mfundo ina kwa anthu amamba kukua kena wamba okwa zina zake zosamveka bwino ina kwa zili nyani amene ndi malilime. Pa Bible kunayo njo ngati ayi Bible tino mphatso iyi ya malilime ndiyo munthu akakupasa Yesu Kristu ukupita nayo kuti kunja. Ni mphatso imene kwambiri ma evangeli ndi yawo apostle yawo kuti akathe kutenga anthu kuchikunja kwabweresa kuonani kwa Yesu. Imene inagwira ntchito pa Pentecost imene imafunika izirani izigwirira. Ndikhulupirira zomveka bwino imenekope very clear palibenso kukangana naso ye. Tendipitizeni 1 Machitidwe chapter 4. Kodi nthawi zonse anthu akazadanizi moyera ndoti ayankhula malilime mufuna amenepo. Yohane ndonana nazo zazadanizi moyera masana ankhule chani malilime. So Yesu anayankhula malilime ayi alipo amene azozedwa kuposa Yesu ayi. Koma Yesu analalika kwa anthu aku Samaria analalikanso kwa Ayuda anthu oti akumva kale pa Samaria simatani simafuni. Ndikhulupirira tinoze nepe yes why so Machitidwe chapter 4 tafika ape now ikapita chapter 4 akuphunzira anagwira anamangira anaozedana kuno musalalikenso ndanamba kwa tani pamenya ndanakumana pamodzi anakumana ndamba otani pamobi noze nepe ndipe mphera kuti yani ingani verse
31. Chapter 4 verse 31. Verse 31. Yeah. Verse 31 aonaka kuti ndipo mmene adapemphera iwo padagwedezeka pamalo pamene adasonkhanirapo ndipo anazazidwa onse ndi Mzimu Woyera nalankhula mawu a Mulungu molimbika mtima. So azazidwa ndi Mzimu Woyera akuyankhula malilime akuyankhula potani molimba mtima ngati mene Yohane amayankhulira. Yohane amayankhula kuti Herod kazi amene anena ndi ambale ako pechiko straight up. Herod ndikuti akulu aja andinena mwana zimwe akuvekera ndi munthu andani wa Mulungu sinongena kumupha nenkazi akakumva zimene zakupsya mtima ndi osamanga ungoli Herod akutani akumanga ndikozenepe anthu amafika masoldiers bwanji Yesu amafuna akantenge kenaka amabwera ukafarisayo opanda nani opanda Yesu bwanji simunabwese bwanji bebe nankhulapo ngati ndani uyuyu ali amene anankhulapo ngati uyu uzayira ni Mzimu Woyera umene wo kufika kuti nokudi iniso mwanyengedwaso kwafusa chocho kuzazidwa ndi Mzimu Woyera umapanga zimene paja kuzazidwa ndi Mzimu Woyera pali mphatso zosiyanasiyana pali uphunzitsi pali chani uneneri palinso ubusa ngati usogoleri wawo elder pali uaposo. So kuzazidwa ndi Mzimu Woyera papa anayankhula motani molimbika usane mamantha asoyera pana nawo pyezera ndawo pemphera mbwetu limbikise anayankhula mwanyana molimbika. So apasawa nkhamelebe ifwayana alipo okhaokha ndikhulupirira tikozene now tete ndikuoneseni penaso mphatso Machitidwe chapter 10. Machitidwe chapter 10 verse. Machitidwe chapter 10 muna ndingofika nkhani inini Machitidwe chapter 10 tikuona kuti panali Cornelius wa Roma uje amene amachita ntchito zachifundo ndi Mulungu anamuwuza Petro kuti Petro panga nsalo itaphaza nyama. Petro anati sinajepo chinthu chachani kudesera katatu konse. Petro anatani anakanika kenako anamva akuganiza anamva anthu akumuwuza kuti akuti atumidwa ndi Cornelius mutani mukumani. So Cornelius anali munthu otino si Muyuda ndikhulupirira timozenepe so anayamba kuti uyankhula ndi anthuwa now ipitirize ndimafuna tiwerenge menepa verse 23 aliyani verse 23 pamenepo anawalowetsa nawachereza ndipo mmawa mwake ananyamuka natuluka nawo ndipo ena abale aku Yopa anamuperekeza iye. Ndipo mmawa mwake analowa Kaisareya koma Korneliyo anali kudikira iwo atasonkhanitsa abale ake ndi mabwenzi ake enieni. So Cornelius okumana ndi anthuwa asonkhana. Engamba verse 42 aliyani. Verse 42 ndipo anatilamulira ife tilalikire kwa anthu ndipo tichite umboni kuti uyu ndiye amene ayikidwa ndi Mulungu akhale oweruza amoyo ndi akufa. Verse 43 ameneyu aneneri onse achitira umboni kuti onse akhulupirira iye adzalandire chikhululukiro cha machimo awo mwa dzina lake. 44 potero ali nchilankhulire Mzimu Woyera anagwa pa onse akumva mawuwo ndipo anadabwa okhulupirirawo akundulidwe onse amene anadza ndi Petro chifukwa pa amitundunso panathiridwa mphatso ya Mzimu Woyera. 46 pakuti anamva iwo ali nkulankhula ndi malilime ndi kukuza Mulungu. Pamene Petro anayankha now anthuwa anali anthu kuti si Ayuda mwachitana anali Cornelius anali Mrome amayankhula ndeti cha anthu ochina inozene mmene amayankhula ndeti someone was translating mwina aka amamasulira pakati koma akuyankhula mawu a Petro zimene anagwera mandani pa anthu anthu achikunjawe anthu si Ayuda anthu amene amayankhula soyana malilime ndati Ayuda aja anava anthu aja akulemekeza ndani malilime mwachitana ndeti anthu anayamba kuyankhula ja anthu cha ndani chachina Petro ndazi so mukuonanso mphatso iyi kuchitika kuti
anthu azilumikizana pamodzi ngati anthu orani osakhulupirira. So anthu anayo tuno kuthenga sanalandire bwinobwino ndikukhulupirira tinozenepe. So adaulandira mawu atalandira anthu osanali mbali naye analandiranso chani mphaso ya mzimu ngamba orani kunenera. So titaonana kuno mphaso ya malilime mphaso imene kuthandiza nalo kuthenga wakafika kuti kusiposi anaikundi imeneyo. Then veneno ku 1 Corinthians chapter 12. 1 Corinthians chapter 12. 1 Corinthians chapter 12 ndi pamene amamba kukamba za mphatso kusi. Okay? Ndi chapter chimene anthu afunika achiwerenge ndimvesesa kuti chikuti changu. 1 Corinthians chapter 12 verse 1 ali yake. Koma mphatso za mzimu abale sindifuna kuti mukhale osaziwa. Mudziwa kuti pamene munali amitundu munatengedwa kunka kwa mafano aja osalankhula monga munatsogozedwa. Chifukwa chache ndikuwuzani inu kuti palibe mphani 10 verse 4. Ndipo pali mphatso zosiyana koma mzimu yemweyo. So pali mphatso zosiyana koma mzimu ndongati mmodzi. Mphatso ya malilime, mphatso yochititsa, mphatso yokhala ndi mawu achidziwitso, ndi mphatso zomwe mzimu ndongati ndi umodzi. So tiyatibirize verse 5. Verse 5. Ndipo pali mautumiki osiyana koma mbuye yemweyo. Koma mbuye yemweyo ndi ndani? Ambuye wake ndi Yesu Kristu. Tinozenepe 10. Ndipo pali machitidwe osiyana koma Mulungu yemweyo wakuchita zinthu zonse mwa onse. Koma kwa yense kwapatsidwa maonekedwe a mzimu kuti apindule nawo. Neno inengi chizibe. But the manifestation of the Spirit is given to every man to profit withal. Manjira ina mphatso ikapatsidwa kwa iweyo imapatsidwa kuti ipindule nawo aliyense. Kuti chani anthu akamangike mu chiziso cha ndani? Yesu Kristu. Nthena ikundi imeneyo. Usati ungofuna malilime ukafuna achani. Ndisimizana ndi Mulungu. Zipindula aliyense. Muone pene be? Sakumva so ya. Okay, so read it is verse 8 area. Verse 8. Pakuti kwa mmodzi kwapatsidwa mwa mzimu mawu a nzeru. Koma kwa nzake mawu achidziwitso monga mwa mzimu yemweyo. Koma wina chikhulupiriro mwa mzimu yemweyo. Ndi wina kwa mphatso za machiritso mwa mzimu mmodzi. So tikuna ndo chikhulupiriro ndi chipatso cha mzimu kwa munthu wora abadaso maso pa. Komanso pali pena pona tuno chikhulupiriro chimatha kuperekedwanso momwe ngati chani mphatso ya chani ya mzimu. Tiyendeze ndali yani. Ndi kwa wina machitidwe amphamvu, ndi kwa wina chinenero, ndi kwa wina chizindikiro cha mizimu, kwa wina malilime a mitundumitundu, ndi kwa wina mamasulidwe a malilime. Koma zonse izi achita mzimu mmodzi yemweyo nagawira yense payekha monga afuna. Tinaona kuti ndi Yesu Kristu apanga zonsezi. Efeso chapter 1, Efeso chapter 4 verse 10 mpaka akutuza kuti mayo Yesu apanga zonsezi kudzera mwachani mwa mzimu wake kuti anthu asakamangirike kuja kuchikhulupiriro. So timono tizotosa kulandira mphatso ya machiritso, tizotosa kulandira mphatso ya manenero, pamene onse mphatso ya malilime iya. Koma mphatso zikuperekedwa ndi ndani? Ndi mzimu mmodzi kuti zikapindulire anthu yani anthu onse. Tiyendeze ndani ya yesterday verse 13. Pakutinso mwa mzimu mmodzi ife tonse tinabatizidwa kulowa m'thupi limodzi, ngakhale Ayuda, ngakhale Ahelene, ngakhale akapolo, ngakhale mfulu, ndipo tonse tinamwesedwa mzimu mmodzi. Pakutinso thupi silikhala
chimodzi koma zambiri. Tabana meneke. So thupi silimakhala chilo chimodzi koma bwanji Zambiri. ndikuya dozi neke. So nkhani yako ndona kuti no limakhala ndi zosiyana anthu ndipo osiyana iso ndizipaso zodani zosiyana zije mphatso zosiyana zonse akamkhala malilime zonse akuchita zofanana ndilose singakhale khutu ya ndilose singakhale kama yeti koma mphatso zonse zikuperekera kuti zithandize bwanji anthu. Verse 28 ali yapteni. Verse 28 akuti ndipo Mulungu analiyera ena naika anayika ena eklesia poyamba atumwi. So atumwi ndi number 1 inonse nepe kenako aneneri achiwiri aneneri acheratu aphunzitsi kenako pamenepo zozizwa pomweponso mphatso za machiritso mathandizo maweruziro malilime a mitundu. So malilime number 1 kapena chomalizira Tabona menepe nono pano ma Efeso simene anthu amachipirika kuti ndi number 1 udi iwe yubaso atayika iweyo kwabu inonse nepe 10 verse 29 kodi ali onse atumwi ali aneneri onse kodi ali aphunzitsi onse ali onse ochita zozizwa ali nazo mphatso za machiritso onse kodi onse alankhula ndi malilime kodi onse amasulira mawu. Tiona menepe so akufunsa mafunso sizoti onse okay even ukapita kumapenti sizoti onse aja amakhala mafunso komano akufuna no aliyese ankhule malilime mezo zona mezo ngati aliyese alankhula malilime ndati aliyese akhresa aposa aliyese azichirisa aliyese asi no Mulungu ndi amene akupereka aso kwandani siya kuyatonze nene 10 verse 31 ali koma funisisani mphatso zoposa ndipo ndikuonesani njira yokoma yoposatu. So Paulo akuwaza kuti akuti muzisankha mphatso zachani zapamwamba so anazisanje 1 aposo 2 anene chonje masanje malilime ali kupumuso musanye mphatso zodani zoposa pachana za nthawi mufuna mukhala nime pano mufuna kuina akutani akuphunzitse kwa Hebrew. So tumus nde Paulo njira yoposa usazinditi tinoze nepe pamene akubwa pa 1 Korinto chapter 13 paja kumene zonse zitha kusiya kumano chani chikondi chitani chipambana mwanjena kukhala ndi zipaso za zimwera zoposa kukhala ndi mphatso za chani za mzimu ndikhulupirira tinoze nepe chifukwa tuno ukakhala ndi zipaso za zimwera ndio tuno utha kuokera anthu ambiri kwa ndani kwa Yesu pano mphatsozo mphatso zamayendetso zikufunika zimangirire anthu kuti alikale mwandani mwa Kristu Yesu. Ndikhulupirira tinoze nepe so chisaziku njira ikulu tikaona 1 Korinto chapter 13 titatiwerenge yonse okitanga verse 2 aliyana. Verse 2 ndipo ndingakhale ndikhonza kunenera ndipo ndingadziwe zinsinsi zonse. Okay funso ili Paulo akuzazi amazazi zinsinsi zonse so Paulo angokwisa ntchito kufotokozera 10 verse 2 aliyana ndi nzeru zonse ndipo ndingakhale ndili nacho chikhulupiriro chonse kuti ndikasendeza mapiri koma ndilibe chikondi ndili chabe. Manje leno opanda chikondi opanda mphatso enzimu ndilibe chani chabe. Ndikhulupirira tinoze nepe ndi pamene amasafutika pa verse 9 aliyana verse 9 pakuti ife tidziwa ndera ndimo verse 8 aliyana chikondi sichitha nthawi zonse koma kapena zonenera zikhala chabe kapena malima adzaleka kapena nzeru idzakhala chabe pakuti ife tidziwa ndera ndimo tinenera ndera koma amene changwiro chafika tsono cha ndera chidzakhala chabe. Mupana menepe wanjira ina changwiro chikazabwera tikazakumanaso ndi Yesu Kristu maso ndi maso unenero zakhala kufunikiraso uyankha amene zakhala kufunikiraso so zonsezi zimene tikamba mphatso za mzimu sizakhala zibe chani zibe ntchito. Ndikhulupirira tinoze nepe chifukwa ena tuno zakhala ndi matupi aulemerero zakhala ndi ma abilities aulemerero zakhala ndi moti zomwe tizakhale feyo silingatha kuzitani zifotokoza zambiri koposa so akuti noti kunenera kumano zomwe ndikunenera tikunenera chani ndera pano kapasida ulo sizo tumwa kuzowa china chilichonse ndi pang'ono chabe
azimene mukafuna zimenezo koma changwiro zabwe asizi zatani pali fete zankhola mulungu maso ndi yani koma kuti tifika umeneko tikhendi moyo wandani wa iyeyo moyo umene utosa yani zipasi zanzima so kuna ndani ndikufuna ndikuonese njira yangwiro kuposa yani usisi verse 13 ali yani verse 13 ndipo tsopano zitsala chikhulupiriro okay kuwerenga verse 12 kuti verse 13 pakuti tsopano tipenya kalilole ngati mbuzi chimbulimbuli mwanewo kuti chimbulimbuli yeah koma pomwepo maso ndi maso tsopano ndizindikira ndera koma pomwepo ndizazindikiratu monganso ndazindikiridwa so kumwamba aliseti zaziwa alisi zazadani zadezi verse 13 ali yani ndipo tsopano zitsala mchikhulupiriro yeah chiyembekezo chikondi zitatu izi koma chachikulu ndicho chikondi so pa nthawi imeneyo chimene chizasele ndi chani chikondi mupana menepe muona nkhaniije so paulo akungowauza anthu akwaku musabalike ndi zinthuzi zogwirika ndi iye chani kandi kodi kubaya bwana pakuti chikondi cha mulungu chitsamira kumatuzera amanzino ina anatipatsa Roma 5:5 ndikhopa tinozenepe ndi paulo akupitirizana akufuna nafotokoza mbali yanu ya chani ya mphaso zichano mwana wene chapter 14 verse 1 tsatani chikondi kumafunisisani mphaso za mzimu koposa kuti mukanenere lero panthu amafuna kuti atani amauza ati musati chani mphaso ya maliliro kuti iwo ngati aposo azirani azininirira nditi ali apa aliyese ali azingoyankha malimo aro mundivesa unepe paulo akauza anthu chani musati nonse mutani mwenenere then pakuti iye wakulankhula lilime salankhula ndi anthu koma ndi mulungu paja lilime ndi chani chiyankhulo ndimozenepe so amene alankhula malilime salankhula ndi anthu koma ndi nani ndi mulungu then pakuti palibe munthu akumva koma mzimu alankhula zinsinsi tikapita kumachitidwe a atumwi malo onse amene anthu analankhula malilime onse makhali ndiyoti munthu ina akutani akumva ndi chiyankhulo kuti pena pake chilipodi motekanena machitidwe chapter 19 verse 1 to 5 paulo anayika manja pa atsogoleri ake analankhula malilime eti ina tingopawerenge paulo pa verse idayika malilime kenaka kosiyana ndi naja chapter 19 yabo machitidwe 19 verse 6 19 verse 6 19 verse 1 ndipo panali pamene apolo anali ku Korinto paulo anapita pa maiko apamtunda nafika ku Efeso napeza kuphunzira ena ku Yerusalemu paulo anapita ku Efeso ndata mankhula zankhuziro verse 6 again verse 6 ndipo pamene paulo anayika manja ake pa iwo mzimu woyera anaza pa iwo ndipo anayankhula ndi malilime nanenera so anthu anayamba kuyankhula za so paulo pamene akulemba apa ali ndi kavekesedwe kamodzi ndi ndani ndi ophunzira ake ndiuza bwana anayimba buku la machitidwe ndi luka anayimba buku la chani la machitidwe luka anali ankaenda ndi paulo ankaendanso ndi petro ndanolemba zonse maso luka anali mmodzi waye amene analumikizana kwambiri ndi ophunzira osa Yesu ndiye anangotenga iye sanaipo nthawi ya Yesu munali dokota kuna zinda zi detail bwino nasanja bwino kusa enaje ndanatenga ma accounts ena osama ma gospels enaja tenga suku afuruko ndi analemba zonse so amene alemba buku la machitidwe ndani luka so akamba wafurukuza luka walemba machitidwe chapter 2 kamba za malilime ndi yango wapita ku machitidwe chapter 10 ndi yango bali chapter 19 kodi zisintha akhamba nyani yankhulo chomwecho ndikhupa tonzene akulemba buku ndi munthu mungati mmodzi right so sizoti zisintha kuti mwawo so pamene tiwenga ndi malilime ndikamba za yango aitha anthu sakuchimva enawo ndende umvana ndani ni mulungu Mose mena amankhula ni mulungu amankhula yankhulo yake ehebere amapana naye mulungu muno bwino angelo kumwamba amankhula zimene amankhula ifanana masomphenya yankhulo chimene amankhula Yohana amatha kuva zimene angelo akutani akuyankhula so amankhula zizobalika ada amayambira woyera ndinu mulungu Yehova ajani wamakamu
zosiza anthu amatha kuzimvetsetsa. So ndikamanga za malilime kaya anthu angelo sizoti ndizina zoti bobo shakatakata no. Ine mizo zoti meja no. Okay, mphaso imene chalo tapita ku Mozambique ipo musanthu angati. Palibe. Tinoza nebe kwa ine simalilime chifukwa Bible sizikupezekana. Tinoza nebe ndiye nditagwiza nati tisagwizana. Agree to disagree. One of just seem hard so yeah. Those are my plan yana. Ana urisa tagango. Aga go. Bo. Izo ndizi zimezi. Unazadani zimene wankhola zimezi yatsi. Ndeli simphatso dijekela kwandani kwamba. Ine this Bible mulibe muzimezi. So akamba zazimene. Tembo zindawo tejana. Verse. Ilipa verse 5. Yeah. Verse 5. Amina na verse 6 na vidal. Okay then. Tembo 7. Onsewo anali ndi amuna. Tipite ku 1 Korinto chapter 14. 1 Korinto chapter 14 verse 5. Okay. Verse 5. Ndipo ndifuna inu nonse mulankhule malilime. Kwa makamaka kuti mukanenera. Taile ngasulumi. Verse 5. Yeah. Ndipo ndifuna inu nonse mulankhule malilime. Koma makamaka kuti mukanenere. Ndipo kunenera aposa olankhula malilime. Akapanda kumasulira. Yeah. Kuti mpingo ukalandire chomangirira. Tabweze titati tigwizana nato zimama nkhwala ambeni mali. Koma amakonesa masulira. Ayi, sikuleso kumasulira. Malilime ndichinjoti matha kwanula masulira. For example, last time tilo conference ite. Ine ndi matha kumasulira straight. Munthu ankhwala chizungu ndi matha kumasulira chijera. Numaveka be munobwine. Ndikumbwe. That's a gift. Nebe? Or mudano yoza nkhwajo inenzi masula jizu. That's a gift. The message is a scene here. Zoma wankha baba. Of which mapenta bila wanga zmezo. Mapingo ambi. Wina wankha jizu wina wankha jali chijiro. Yedi? Baba masula ni mphaso meje foto ngati zikusiyana ma message ndoti nzona. Mwana bwana wankha buno bwino akaklose malime kina uno amba wankha zinthu zina. Baba usamasulira wina yebwa samasulira. Ndera kusema naso minena wankha Paulo. Verse 6 aliya. Verse 6. Umatsupano abale. Ngati ndidza kwa inu ndikulankhula malilime. Yeah. Ndikakupindulitsani chiyani? Yeah. Ngati sindilankhula ndi inu Mvumbulutso. Kapena mvumbulutso, kapena chidziwitso, kapena chinenero, kapena mchiphunzitso. So ineyo ndi ambiri pa gulu la anthu ziyankhula chizungu. Sapindula ninaso. Vano patene yambe kuyankhula in Portuguese. Mupindula chani? Alibe. Mwankha papa 10. Ngakhale zinthu zopanda moyo, zopereka mawu, ngati zitoliro, kapena ngoli, ngati sizisiyanitsa malilidwe, chizazizindikira bwanji chimene chiwombedwa kapena kuyimbidwa. So akuti even ngakhale zitoliro zimasiyana. Umva munthu thaisa akankha malilime. Bo nthawi zonse bo. Kodi chiyankhulo chotani chotino ndi bo basi chiyankhulo chotani imecho chotino. Or even Chinese. Siti mafa Chinese chovuta kwambiri. Momo matha akamakhala chiti umva akusiyanisa iyi ndi chiyankhulo lodi. Kumankhala kwambiri. Inoze nebe? So zinazi zodabwisa verse 9 aliya. Momwemonso inu ngati mwa malilime simupereka mawu omveka bwino. Kuzazindikirika bwanji chimene chilankhulidwa. Yeah, ndipo namenebe. So chimene chilankhulidwa chizitani ziveka verse 13 aliya. Yes. 13. Chifukwa chake olankhula lilime apemphere kuti amasule. Sari zezona mudapita ku church alese zola mazo vachiwajoka basi. Okay, munthu wangu ali ndi propensity pepani singati masula ali ndi propensity kuti atha uchimwa. Basi mwankulazo ife siti kumva propensity ndi kuti chani. Ndo pesa ilebe. Iwe wankhula ndi imelo la sangape umasulire iweyo. Ngati si umasula khaji basi. Verse 14 ali jana. Verse 14. Pakuti ngati ndipemphera lilime, mzimu wanga upemphera, koma chidziwitso changa chikhala chosabala kanthu. Lelenga pa verse 14. NLT. I'm going to
14 verse 13. Hallelujah. 14 verse 13. Verse 13. Hurry up. So anyone who, okay, verse 14. No. For if I pray in tongues, my spirit is praying, but I don't understand what I am saying. So let's say muntu ali mphaso ya jani ya malilime pajavala nakamba zaoti no pali mphaso ya malilime ndi pali mphaso so masulira jani malilime. I remember nikaonera channel nakafukuza nzima yamene amayankhula malilime anali wa Pentecostal, so amayankhula malilime, so akuti nzake uja anamba kulira nzake uja anamba kulira ati faya ati nzake uja amene amayankhula malilime amayankhula chiyankhulo chake chakula chako koma iye uyankhula samatani samazi amene ndiye chani ndikhupa ati mwandivesa inepe. So iye uja anamayankhula malilime ndi nzake amene uyankhula nayo chanamba kulira akuti bwanji ukankhula chiyankhulo cha ndani chakwathu koma ndiyankhulira zolemekeza ndani amene ndi mali malilime sizona anatha alikhale panopa takhalapo azalayi osiyanasiyana akufotokoza zimene zona no ngati mbusa nake amati anapita kumalo ena ake ndatapera ameneko kamalali kauthenga azopala kunakwako akhristu zivala bwino samuvala ene hande ommasula ake zinamba kunyase kuti akuwa akuzuzula anthu pandana amayankhula zake zina ndiye uja kuyang'ana anthu ankhope zadabwera anthu achakuteni anafusa akwako zimene kuyankhula kumasulira anthu atayi akukhani basi abwe chone nthanize ndiyankhule chomwe anthu angatani angamva anayankhula ati chiyankhulo cha anthu bwinobwino zochitika liti ndikhupa tinozenepe. So iwe ngati wayankhula mulilime mupempherero anthu ena atani amasule iwe kapena ukayankhula chinthu pakhale mphaso uzitha kumasula kapena ena akakutani akumasulire. Then verse 15 atiyani verse chizungu chera verse 15. Kuli chiyani tsono ndizapemphera ndi mzimu koma ndizapempheranso ndi chidziwitso changa, ndidzayima ndi mzimu koma ndidzayimanso ndi chidziwitso. Chifukwa ngati udalisa ndi mzimu nanga iye wakulankhula osaphunzira adzati ameni bwanji? Nokuona menepe zizono warangu ankhula mzimu ananikwira Lord bless this people ade wagida ndi mzimu mando osaphunzira asakuva zimene akutani akuyankhula. akunena verse 10 atiyani ndizayamika Mulungu kuti ndilankhula malilime koposa inu nonse. So Paulo ndi amene anayenda kwambiri kuposa so kuphunzira ena se amayankhula ziyankhulo zambiri kuposa ndani onse 10 koma ati okay koma mu mpingo ndifuna kulankhula mawu asanu ndi chidziwitso changa kutinso ndikalangize ena oposa kulankhula mawu 1,000 mlilime. Abale musakhale ana mchidziwitso. Ndapavulene so akuti ine ndi bwana ndiyankhule mawu 5 anthu ndikundiva then ndiyankhule muchiyankhulo ine osada so kwa Korinto tikaona bwino wa Korinto mu history yake nali ngati pote nenga limene makhala monkey kuti no mabwana akubwera ena akupita so patali ziyankhulo zambiri zimene zimadusa pati amenewo so alesa akaba mafuna yankhule chani ime lake mene mabwesa zisokonezwe kuona menepe. So verse 22 nayelenga kale verse 23 aliya chifukwa chake ngati mpingo wonse asonkhane pamodzi ndi wonse akalankhule malilime ndipo akalowemo anthu osaphunzira kapena osakhulupirira kodi sadzanena kuti mwayaluka? Muzi udabali mpingo wonse amphera malima baba shakataka aleza ngombe abachitika njani unozenepe ukhangali chiphokoso chosadabwise kudabwise nayo verse 24 aliya verse 24 koma ngati onse anenera ndipo alowamo wina osakhulupirira kapena osaphunzira asutsidwa ndi onse aweruzidwa ndi onse. So munthu ponenera amanenera mucha bilima ndani akutsidwa da manda chima verse 24 zobisika za mtima wake zionetsedwa ndipo chotero adzagwa nkhope yake pansi nagwadira Mulungu nadzalalikira kuti Mulungu ali ndithu mwa ine. So tikaona munthu wina atakabwera pamodzi alisa mankhula zake alisa makhani nyimbo alisa makhani ndi anawuza nena kuti verse 28 aliya 10
koma ngati palibe omasulira Yeah. akhale chete Basi. mpingo Yeah. koma alankhule ndi iye yekha ndi Mulungu. So ati ngati palibe omasulira wina asayankhula sankhule. Verse 27 ali yani. Ngati wina alankhula lilime achite ndi awiri Yeah. koma oposa atatu iyayi ndipo motsatana ndipo mmodzi amasulire. So akuti ngati wina wagwira ndi mzimu afuna kule moza ayankhule wina atatu amasulire asapirire pamenepo iya chifukwa yake verenga verse 29 ali yani. Ndipo aneneri alankhule awiri kapena atatu ndi ena azindikire. Right? Ndiye zominozo akuliye nini kuna vina bage okite ikiza Verse 30. Koma ngati kanthu kavumbulutsidwa kwa wina wakukhalapo akhale chete woyambayo. Pakuti mukhoza nonse kunenera pamodzimodzi kuti onse aphunzire ndi onse afulumidwe. Ndipo mizimu ya aneneri imvera aneneri. akunena kuti wina wake afuna aneneri mizimu ya aneneri ndati aneneri. Why? Chifana no ineba janzima ngani moyo wange. Ngakhale ndikutentha ngati ndi comment yoti ndinene. Koma ina akunenera kuti ndisamu lumpe yoti ndani ndikutani? Ndokufunga. Menye makhala disorganization. Azikhala order. Inozenembe. Wina ankula, wina atatu ankhule. Zoti ndagwida ndizimo sindazo imaso yayi. Wina akulalika uko wina amba kukwa umbuyo ku. Amboya kuti kulaka. Wina akulalika uko uthenga wina amba kali kukwa umbuyo. Mpaka ulalika chokutani sokunekera. No. Akuti mzimu ane nomakhala ukira ni nani? Esitele ali. Pakuti Mulungu sali Mulungu wachisokonezo koma wamtendere monga mwa mpingo yonse yawera mtima. So Mulungu si Mulungu ajani wachisokonezo. Nthawi zino ukapita kuma service umanda bwana. Muno disorganization hii branch. Inozenembe? Imakazi zodabisa odola. Una kwa mezi ukhalira. Branch why zikukhala mwa disorganization mbili? Mulungu si Mulungu ajani wachisokonezo. Emphato no Mulungu apitiza kuyankhulani ndipo Mulungu akakweze mawu ake. Mudalisika tonde pamene like video hii also manga subscribe channel. Mukapanga chonje zimathandiza nawo no. Anthu ena akakhala pa YouTube imatenga video ndipakonyera so Yesu ndalatha kutani ione. So uthenga thandiza so kufikira so. Mungu udaliseni. So Amen.